Sunday school maleimara kha ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. Achon thang eina chishaklāk eina leikhuida phaningungngasakngai, naongarābing kala avāva kathā khaleibing. Ishi phungawui teenage camp, teenage camp hi CSSM Kasom Phungthar Ukhrul chili 14 January li haophokraga 18 li kupki kajina. Chieina registration hi mi phali lupā 500na kaji hi yaruili latluida phaningung khangasakna. Ningshilāk haira. Avāna ili leikashi thāda, ina nathumli leishilāka, iwui leikashili zanglu. Arui ngathor Prohowui shim hili rāzangkahai